Na'an importadór sira ne'ebé fa'an iha loja uza ai-moruk formalin. No ida-ne'e perigu tebes ba ema nia saúde bainhira konsumu beibeik. Deputada Maria Teresa Gusmão informa iha Parlamentu Nasionál kinta-feira ne'e katak, bazeia ba rezultadu peskiza husi IPB, ne'ebé identifika katak hahán importadór sira hanesan na'an kontaminadu ho ai-moruk formalin, hodi na'an sira nafatin fresku maske ho tempu ne'ebé naruk. Tanba ne'e nia husu ba komunidade sira molok sosa na'an sira-ne'e presiza haree didi'ak lai, no di'ak liu labele konsumu demais na'an importadu sira ne'ebé kontamina ona ho ai-moruk formalin. Liu ba IPB, halo ona peskiza ida ke rezultadu ba na'an importa sira kontamina ho formalin. Formalin ne'e katak be ai-moruk ida ne'ebé ke wainhira ema mate, sona ba para halo ninia isin ne'e labele estraga iha tempu ka loron tolu. Ita Timor nia tradisaun ne'e, dala ruma loron tolu liu tiha maka foin saba fó, dala ruma semana ida, semana rua. Tanba ne'e mak atu mate isin labele estraga, ita baibain sona ho ai-moruk formalin, ne'ebé foti ospitál, para bele halo labele mate isin labele estraga. Formalin ne'e atu halo na'an ne'e fresku nafatin, nia durasaun naruk, ita sona ho formalin. Iha mós tempe ho tahu mós hanesan ne'e. Agora iha kompetisaun boot liu, bahan baku mós dala ruma ladún to'o, na'an sira bahan baku na'an sira-ne'e ladún to'o, entaun presiza tau tempu naruk, konsumidór mós ezije nesesidade ba na'an sira boot liu, entaun buat ida bisnis nia kompeténsia dalan ida mak uza mós pengawetan la'ós de'it na'an, maibé hahán barak, modo atu Nia mós husu ba governu liuhusi Ministériu Agrikultura no Peska, Pekuária no Floresta, atu halo planu oinsá mak bele hasa'e produsaun rai-laran, nune'e bele prodús sasán importasaun husi rai-li'ur mai. Ai ho Ministériu Agrikultura, Peskas i Pekuária, atu oinsá orsamentu sira ne'ebé iha, haree ona nesesidade sira-ne'e, situasaun sira-ne'e para hasa'e ita-nia produtu pekuária, hasa'e ita-nia produtu agrikultura, hasa'e ita-nia produtu peskas i floresta sira-ne'e, para neineik-neineik ita redús ona importasaun husi li'ur, para ita husi rai-laran prontu ona atu oferese nesesidade sira-ne'e ba ita-nia populasaun. Aleinde ne'e, governu mós tenke estabelese ona laboratóriu ida hodi halo teste ba produtu na'an sira, nune'e bele deteta hahán nia kadaluarsa molok ema konsumu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.